El próximo sábado vamos a tener una gran fiesta con Ruby Pérez acá. Me dicen que todavía quedan algunas mesas disponibles, así es que motívense para que ustedes puedan compartir de esta fiesta que va a ser también parte del inicio de una nueva historia en la gastronomía de toda esta región, de lo que es Fogata Gastro Bar. Quiero en este momento permitir al diácono José Hernández que tenga unas palabras de bendición para este lugar. Él con todos sus para todos. Les invito a que se pongan de pie, vamos. Como todo negocio, como todo proyecto en la vida de un ser humano, debe ser puesta en las manos maravillosas del Creador. Nosotros, imagen de Él, decimos en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. La paz del Señor esté con ustedes. Queridos hermanos, dirijamos nuestra ferviente oración a Jesús, que quiso nacer de la Virgen María y habitó entre nosotros, para que Él se digne a bendecir con su presencia este hermoso lugar llamado Fogata Restaurant. Cristo el Señor esté aquí, en medio de nosotros, fomente la caridad fraterna entre nosotros, participe en nuestras alegrías y también en nuestras tristezas, y que guiados por sus enseñanzas y su ejemplo, procuremos ante todo y ante este lugar hermoso creado para la sana recreación y el gusto de muchos de ustedes, y para que también el Señor se glorifique en su momento. Nuestro auxilio es el nombre del Señor, que hizo el cielo y la tierra. El Señor esté con ustedes y reciba la bendición en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Sigan disfrutando en familia y que la sigan pasando bien. Feliz noche. Tener una familia como la familia de nuestra querida Diomaris, que ha decidido invertir en este lugar, venir acá al municipio de Tenares a invertir aquí, yo creo que es algo que merece un fuerte aplauso por todos nosotros. Buenas noches, bienvenidos. Muy buenas noches y bienvenidos. Queremos darle las gracias por apoyarnos en este momento y decirle que estamos invirtiendo en este pueblo porque creemos en nuestra gente. Que sean todos muy bienvenidos y contamos con su apoyo. Estamos a la orden de Dios. Muchas gracias y que disfruten. Azul que tiene el cielo y el mar. Y me enseñó París sin ver que estoy aquí. El piso de tal sombras nada acariciando mis manos, sombras nada más en el terror de mi voz. Y estoy en vida y entre lágrimas pidiendo el paso que va soleando desde la más infinita con nuestra mamá entre tu vida y mi vida sombras nada más entre tu amor y mi amor. Creo que fue tu presencia que me has vivido.
de tu vida y mi vida.